Ecche 22 tarik, 7 mas, 2019, sombar, Tripura rejjor manbola mukhyamantri te Andarsora ADC village-or hai Silsorar Tamjangan sebatte ebo. Gelle 7 tarik amar manbola montri Santona Changmai te sei sui jeyegoi. Manbola mukhyamantri-re patturu turu janebatte amar iyot Mohila Morcha hoyekko amar ma bon bacche agon di. Ejer ama manbola mukhyamantri Biplab Kumar Deb. Adi ejer benne jot di sene gari puro jaga dei no pare. Ekkena durot gari ani thoi peyon. Senotte te adi prai adha kilometer mon, adha kilometer song adi ei peye. Tare patturu turu janebatte phulo tora loi dangubi Somita Chakma, se loge aro balukkun agon. Manbola porjoton montri, se loge age amar Bhogoban Das Mohasoi, aro Madam Santona Chakma. Tara patturu turu janilak, bidire boinei boi. Hiju tarare drinks habebak. মুখ্যমন্ত্রী শ্রীমাননীয় বিপ্লব কুমার দেব, তারে আমি Andarsora Pejaptol bamor jonogono toppettun ekkan mannama goja oi. Manbola Biplab Kumar Debo sidu. Se mannamagan puri sunai amar Sunanu Buddhiman Changma. Siyen gojai, mannamagan gojai amar Rajeshwar Changmai, Manbola Rajeshwar Changma, te mannamagan gojai. Bujiye pelang diye ei babor jonogono toppettun sajendi aro patturu turu ar hojpana gojei করবেন অত্র এলাকার অভিভাবক তুল্য শ্রদ্ধেয় রাজেশ্বর চাকমা মহোদয়। Lodik ekko loye. Lodik ekko loinei loi. Motamoti forest-or joda pinne. এলাকাবাসী ঝর্ণার পরিদর্শন করার উদ্দেশ্যে রওনা দিতে শুরু করেছেন। ব্রিজ আছে নি এদিকে? Silsorar dol prokritir than thori no pari amar manbola mukhyamantri, se loge Pranab Singho Rai, porjoton montri Santona Changma, se loge amar begido ei bamor neta dangu Buddhiman Chakma, Prashanto Chakma, se loge age amar mondol president dangu Debashish Das. Sa jadon Silsoragan. Poide habi don. Murobo lamodey poide habi don ar bani don. Lare lare guri lamodon di. Sir, আস্তে আয়েন, আস্তে আয়েন। Indi muro uguredi pot banei don. Indi sorai sorai jei pare hintu. Montri Santona Changma par olo. sora pare, sora ujoni noi nei, sora pare pare jarendi ekkan pot banei don. Se potendi amar bek manuchun etton, age age media, er poredi security, er poredi amar manbola Mukhyamantri Biplab Kumar Deb. Diyen pot banei don, siyottun ar ekko banei don, ei arbo banei don, siyottun tara ei no pare ar, siyot pottan thum guri don. Bappone amar manbola Mukhyamantri direct jhornaganot, tham jaganot no ebo, hintu te tham jaganot ebar sar. Te tare pot degedon, uguredi ekkan age, jebar bo hundi jai dega jok. Na, hintu te toledi lamine, sorat lamine lami, sora ujoni ejer. Age age security, loge Buddhimane age, Buddhiman Chakma. Se loge, ta loge agon, security gun agon, Buddhimane ja pare sahajjo gorer. Ekkore te puro tham jaganot puro gadon, se jaganot puro jebo, jiyan bap dega jar. Hiyo jone bicches guri no paron, te ekkore jornaganot ba tham jaganot lamibogoi bilinei, senottei uguredi ar bani don, siyottun ei oi gome dale rini sebo bappun, hintu na, te puro soranot laminei ta, panit laminei lami sebogoi, iyen aja gora jar. Age age Santona madam, loge chief secretary, security gune manuchunore idu indi undi no jebatte hodon. Ebar gome dale te amar block chairman Manbola Sojol Chakmayo age. Loge loge panit adu song adu song guri bucchegon. Sudhangshu Das. Manbola Mukhyamantri olode iyot guha ar jornar moddhe ekkan combination age. Te iyen ek opurbo birol ekkan jaga bilinei holo, jornaganor moddhe, iyot poregi se oboladi ekko guha age. Guha dokken oi ekko gat oye, siyanore hoyede jornaganoi ar guhabo ekkan combination oye. Te ei jornaganore senotte ei Silsorat murobo tugunot ekkan amar meditation center age, siyen olode Sorgopuri Meditation Center. Siyen ama netagune, ama mai murubigune, amar Manbola Mukhyamantri Biplab Deb ore hoyon, senotte siyenore tagine tagi. Te ei tham jaganore Buddho Waterfall nang di deye. Ami ecchettun duri ei Silsora tham jaganore Buddho Jorna gurinei guri, Bangla hodai Buddho Jorna gurinei guri nang bojei dete. Iyot puro se guhabot poine boi te, ei, tar je Bonya. Bonya. Manuchun agon, tara loi hoda batta hor, jagagan bekkani nisa. 10-15 minute jirei juroi. Balokkon jirei juroi. Te siyottun jai oi. Nei hole 15 hoite 20 minute te siyot jirei. Panit lamilungoi. Chief Secretary loge aro neta agon sigun loi degidon, hoda batta hoi. Aja gora jai, iyot ekkan initiative ekkan hissu ekkan obo. Ebong jirei juroi, jhornagan sei sui jirei juroi, hono jebar pala, hono jalloi. Uttoredi amar Bhabona mondiran siyen nicche sebar no on, no sebo, deri oye, jalloi. Bhabona mondiran sebar somoy no olo. Bekkune tare bidey dilak. Lokkon Moni dagorot Manbola Mukhyamantri Pranab Singho Rai aro Bhogoban Das Mohasoi, Santona Chakma tara bekkune dibucche hana han, dibucche hana hei hui tara pejattolottun lor duon. Ami aja ragei amar ei Silchoragan dinok din aro baledi podot akkebo, iyan ami Bhogobano sidu sobona ragelong. Sadhu, sadhu.